Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Siti Nur Hasanah, NIM 8363857002. Saya berasal dari Pokjar Bogor Selatan, UPBDJ Kota Bogor. Kali ini saya akan mensimulasikan perbaikan pembelajaran siklus 2 pada mata pelajaran IPA tentang perubahan wujud benda. Saya akan menggunakan metode inquiry. Nah, sebelum mulai, pertama kita mulai dulu. Selamat pagi anak-anak, apa kabar semuanya? Nah, alhamdulillah ya, hari ini sepertinya bisa hadir semua. Nah, sebelum memulai pembelajaran hari ini, mari kita mulai dengan membaca doa dipimpin oleh ketua kelas. Silakan. Nah, berdoa selesai. Sekarang mari kita menyanyikan lagu wajib nasional Satu Nusa Satu Bangsa dipimpin oleh Akbar. Ayo Akbar. Nah, tadi kita sudah menyanyikan lagu Satu Nusa Satu Bangsa. Sekarang Ibu akan menceritakan sedikit kisah tentang pahlawan yaitu Diponegoro. Hari ini kita akan belajar tentang perubahan wujud benda. Apa sih perubahan wujud benda itu? Nah, kita akan pelajarinya sebentar lagi agar kalian bisa mengetahui peristiwa apa saja yang terjadi di sekitar kita dengan benda-benda yang sering kita lihat. Nah, sekarang kita bagi kelompok dulu ya. Satu kelompok 4-5 orang. Nanti salah satu orangnya memimpin untuk jadi ketua kelompok. Nah, sekarang mari kita apa sih yang terjadi pada lilin yang dibakar, pada kamper, dan pada es yang disimpan di ruang terbuka. Mari kita lakukan percobaan dengan bahan-bahan yang sudah kita sediakan. Nah, sekarang kalian sudah melakukan percobaan ya. Nah, sekarang silakan perwakilan kelompoknya untuk maju ke depan untuk mempresentasikan hasil percobaan dari sebelumnya. Nah, terima kasih yang sudah mempresentasikan hasil percobaan dari sebelumnya. Sekarang Ibu akan menyebutkan apa yang tadi kalian sudah coba. Nah, lilin yang sudah dibakar ini, lihat ya, jadi mencair. Ini mencair, perubahan benda padat menjadi cair. Dan ini juga sama, es yang disimpan di ruang terbuka akan mencair. Benda padat berubah menjadi cair. Nah, kalau ini benda cair ya, semua pasti punya minyak wangi. Kalau kita semprot pasti harum. Nah, ini benda cair berubah menjadi gas, dinamakan menguap. Nah, kalau ini kamper ini bisa berubah menjadi kecil atau menghilang. Ini